Tapi terhadap nyang göt Allah ridha, terhadap nyang brôk Allah murka. Nyang beda. Nyan neukubah lam até. Bèk neutuka-tuka. Nyan iktikad ahli sunnah wal jamaah yang membedakan dia ahli sunnah dengan ureueng laén di luwa ahli sunnah di antara poin-poin tentang takdir. Ka saboh. Maka mukallaf na peue macam. Nyang keusa, ureueng nyang geuciptakan lé Allah keu ureueng meuiman, keu tukang ibadat, keu asoe syeuruga sekaligus. Soe ureueng تزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. Nyang toh, nyang po nyan peue nyang saboh teuk. Ho mana kuturi nyang toh. Nyan memang lé geutanyoe rugoe watèe 2 jeuem taeu filem hana taturi. Ya, bat. Nah, dalam prinsip Mu'tazilah, Allah Taala nyoe hanjeuet geutakdirkan nyang brôk. Karena geuyue lé Allah nyang göt, hantom geuyue lé Allah nyang brôk. Meunyoe Allah geuyue göt, geutham brôk, hana mungken Allah geutakdirkan nyang brôk. Dalam pemahaman ahli sunnah wal jamaah, Allah geuyue göt, tanyoe geutham brôk. Tapi bak surah teukeudi jeuet geuteukeudi göt, jeuet geuteukeudi brôk. Tapi terhadap nyang göt Allah ridha, terhadap nyang brôk Allah murka. Nyang beda. Nyan neukubah lam até. Bèk neutuka-tuka. Nyan iktikad ahli sunnah wal jamaah yang membedakan dia ahli sunnah dengan ureueng laén di luwa ahli sunnah di antara poin-poin tentang takdir. Ka saboh. Maka mukallaf na peue macam. Nyang keusa, ureueng nyang geuciptakan lé Allah keu ureueng meuiman, keu tukang ibadat, keu asoe syeuruga sekaligus. Soe ureueng nyan? Nabi dan Rasul. Makanya Nabi Rasul dari kecil mereka sudah dipelihara, geujaga lé Allah. Hana bak Nabi Rasul nyan sifeuet-sifeuet brôk. Jangankan sifeuet brôk, razail, sifeuet kureueng hana. Ha, maka ketika na salah sidroe tokoh di Pulau Jawa jak peugah Nabi, teukeudi Nabi Muhammad bak jameun tanyoe udép neuh, mungken na rôh jak peuet boh jambé, na rôh jak pajoh boh jambé gob atau boh amplam gob, jak rôh boh amplam gob, nyan meunuai kontroversi gabuk ureueng meusaboh donya. Pakon? Karena nyan dianggap satu pelecehan. Karena nyang ka tamuphom-muphom lé geutanyoe, yang namanya Nabi Rasul, sigohlom jeuet keu Nabi Rasul ka geupeulihara lé Allah. Jangankan dari hareuem, jangankan dari makruh, dari buet yang dapat menjatuhkan marwah pun tak ada. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam umpama bak teumpat nyan na beurhala, na aneuk miet teungoh meu'en judi, jangankan geujak meu'en, geuduek hinan Nabi hana. Atau watèe gob teungoh pajoh makanan, kan ada yang namanya tanyoe uroe-uroe, memang tanyoe watèe masa ubit-ubit teuh. Tanyoe umpama ureueng chik teuh ureueng hana sampurna. Igob pajoh makanan tadong taeu. Nyan bak, nyan sifeuet nyan kureueng, bak Nabi hana meunan. Hantom, walau Nabi aneuk miet yatim, lagi meusikin, harta geuh hana, awai meuninggai yah geuh. Tapi Nabi hantom pernah watèe gob teungoh pajoh makanan geudong taeu geuh. Itu tidak ada. Karena sifat yang menjatuhkan. Jadi Nabi kan dipelihara dari manyak kon. Jadi dari kecil sudah dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka Nabi dan Rasul adalah roh dalam kelompok manusia yang pertama yang diciptakan oleh Allah untuk menjadi penyembah Allah sekaligus menjadi isi syurga. Nyoe kelompok yang pertama. Jadi na ureueng yang ditakdirkan oleh Allah kedua, sebagai penyembah Allah. Yang kedua, sebagai isi syurga Allah. Yang kedua, na manusia yang ditakdirkan oleh Allah, diciptakan Allah dalam donya nyoe. Yang pertama, dia itu diciptakan bukan sebagai tukang ibadat dan bukan untuk syurga. Allah geupeugöt jih kon keu tukang pujoe Allah, kon ureueng asoe syurga. Soe? Ureueng nyang dipiléh lé Allah jih kafé, geupeulahé dari ureueng kafé, bahkan terkadang tinggai nanggroe kafé, rayeuk dalam pergaulan kafé, akhirnya buet kafé hingga maté, geupeukeukai jih lé Tuhan lam kafé. Ketika dia menghembuskan nafas terakhir, dia masih dalam kondisi kafir. Berarti nyoe kelompok yang kedua, neupeugöt lé Allah kon keu tukang ibadat, kon keu ureueng meuiman, sekaligus keu nuraka jih geupeugöt. Maka apabila ureueng nyoe ka itamong lam kriteria nomor dua, contoh, Abu Lahab, Abu Jahal. Kiban Nabi gak meudakwah, gak pakat, macam cara. Ilakée mukjizat, geupeuleumah mukjizat, geuplah buleuen ikeue mangat patéh. Han cit patéh. Sehingga Allah neupeutrön ayat, "Innalladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Ya Muhammad, ureueng lam ileumé Tuhan ka kafé, adapun tapakat tamong Islam, peue saja tabi dali, la yu'minun, teutap han meuiman. Karena ureuëng Fir'aun, kiban Nabi Musa geujak meudakwah, geupeuleumah tungkat sebagai mukjizat ngon plah laôt. Teutap han meuiman Fir'aun. Malah idakwa droe sebagai Tuhan. Dikeue mata geupeuleumah bukti keubeusaran, geuculok jaroe Nabiullah Musa, lam takue iteubiet cahya putéh. Dicok tungkat neurhom jeuet keu uleue, peugah sihé. Teutap han teurimong hidayah. Hingga akhirnya dia mati dalam keadaan. Maka kutika phon-phon Nabi Musa han geubi meudoa keu Fir'aun nyang brok-brok. Maka Nabi Musa hantom peunah gak meudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi Fir'aun nyan beumaté kafé. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi Fir'aun nyan beungok lam ie." Tidak pernah. Bahkan karena Nabi Musa hana geuteupeue nyoe akhé kalam Fir'aun iteumé meuiman peue han ilée, hana geuteupeue. Dudoe treun Jibril. Jak peugah, "Ya Musa, neukhabarkan lé Allah bahwa walau bagaimanapun cara gata meudakwah, Fir'aun ka geuthok lé Allah jih maté kafé." Ka geuteupeue. Watée ka geuteupeue nyan, barô geumeudoa Nabiullah Musa. Geutuléh lam Al-Quran surat Yunus, surat nomor 10. Leubeh kureueng ayat 86 dan 87. "Wa qala Musa, Rabbana ataita Fir'auna wa mala'ahu." Ya Allah, ya Tuhan kamoe, Droeneuh ka neubi keupada Fir'aun dan tentaranya, keupada antek-anteknya, amwalan, harta nyang cukup le, fil hayatid dunya liyudillu an sabilik. Ternyata ngon harta nyan jih neupeusesat dari jalan Droeneuh, ya Allah. Allahumma sydud qulubahum. Tuhanku, neupeukreueh até jih. Lakée beukreueh até. Ya Allah, neupeukreueh até Fir'aun. Ya Allah, neupeukreueh harta. Sehingga lam saboh riwayat geutuléh lam kitab tafsir, harta berupa péng dirham, dinar, dari meuh, dari perak, watée ibeudôh éh beungoh ka kreueh jeuet keu batée. Beuku kaku, han jeuet pakék lé. Karena beureukat doa Nabi Musa. Dan akhirnya Fir'aun maté kafé. Pakon Nabi Musa geumeudoa meunan-meunan? Karena ka lheueh trok info, jih maté kafé, barô geutamah ngon doa. Nyang meunan. Kon hana geuteupeue lé Nabi Musa phon jih maté kafé peue meuiman. Hom kumeulakée jih lé. Kon. Lalu geuteurimong lé Allah doa Nabi Musa, karena beureukat doa Nabi Musa maté geulakée Fir'aun maté kafé, ka kheueh Fir'aun maté kafé. Kon meunan? Karena Nabi Rasul tidak pernah mendoakan keburukan kepada umatnya. Nyang salah-salah. Nabi Rasul hana tom pernah geumeulakée brok keu umat. Karena Nabi Rasul tidak zalim, Nabi Rasul hana keujam, mandum Nabi Rasul penyayang kepada umatnya. Maka ketika na nazam nyang takheun-kheun uroe-uroe, Nabi laén mandum peuleueh droe geukheun bak kamoe na peusi, na peusi. Nang nyang na sayang ubak watée nyan junjungan alam Muhammad Nabi. Nyang na sayang Nabi Muhammad saja. Laén peuleueh droe geukheun bak nyoe nafsi-nafsi. Nyan tafsir jih bék meumakna nyang sayang keu umat tok Nabi Muhammad, nabi laén hana sayang. Hanjeuet meunan tafsir. Meunyoe meunan tafsir, Allah nyang dikeue. Berarti nabi laén brok-brok akai mandum. Hana sayang keu umat, asai ka tamong droe lam syeuruga ka beureh, umat ka nuraka, ka nuraka. Nyan bék. Nyan jangankan nabi, meunan teungku hana galak teuh. Teukeudi na teungku meunan lam gampông, asai ka seulamat droe ka beureh, laén ka nuraka, nuraka. Jangankan nabi, teungku nyang hana peunyayang ureuëng jih, hana galak teuh. Sidroe pendidik yang tidak pengasih kepada muridnya saja kita tidak suka. Biôk salah murid, trom di geutrom. Nyan hana galak teuh. Asai ka seulamat droe ka beureh, murid ka jeuet-jeuet, ka sakét-sakét, itu tidak kita sukai. Nyan manusia biasa yang mungkin na dosa. Cuman apalagi seorang nabi rasul, ureuëng pilihan Tuhan bagi umatnya. Pasti tidak ada sifat seperti itu pada mereka. Teuma watée geukheun nabi laén mandum peuleueh droe, nyang na sayang ubak watée nyan junjungan alam kiban muphom. Geukeuneuk peugah bahwa uroe dudoe teumpat bi syafaat na teumpat. Na teumpat nyang nabi laén gohlom jeuet bi syafaat pat, yaitu ketika tanyoe geuhasyar. Watée tadong bak ardil mawaqif, teubiet dari kubu, tanyoe geulet meukawan-kawan hana bajée, jak bak saboh teumpat. Teubiet dari kubu, geukheun nasyar. Meusapat bak saboh teumpat nyang ka lheueh geupeuteuntée, geukheun hasyar. Watée trok keunan di ardil mawaqif, bumoe geuyue preh keuputosan Allah, Nabi Muhammad ka jeuet bi syafaat. Nabi laén gohlom jeuet. Beudôh umat hinan jak lakée syafaat bak nabi droe maséng-maséng, bak teumpat gohlom na idhin, maka nabi laén geulakée meuáh, han jeuet lôn bi hinoe. Tapi Nabi Muhammad jangankan eunteuk, hinoe kon ka jeuet. Hinoe kon ka jeuet, geukheun syafaatul uzma, syafaat rayeuk nyang hana bak nabi laén keu Nabi Muhammad ka jeuet. Adapun teubiet umat dari nuraka, tulông umat watée geutimang, lakée idhin bak Allah umat geupeumeuáh, mandum nabi na, mandum rasul na. Geutuléh lam kitab Raudhatut Thalibin karangan An-Nawawi juz nyang keu-8. Jadi nazam nyan beutôi, kheun-kheun ju, tafsir bék salah. Ya, jadi bék sampai teubayang, Nabi laén mandum peuleueh droe geukheun bak kamoe nafsi-nafsi, nyang na sayang ubak watée nyan junjungan alam Muhammad Nabi. Kheun-kheun ju, hana masalah, hana peureulée balek nazam nyang bah lé meunan keudeh. Nyang peunteng tafsir jih bék iteubiet tafsir, nabi laén hana sayang keu umat, Nabi Muhammad nyang na sayang. Nabi laén asai ka tamong uroe syeuruga ka beureh, umat ka nuraka, nuraka keudeh. Berarti nabi laén hana geubri syafaat keu umat, nyang na bri syafaat keu umat tok Nabi Muhammad, meunan tafsir salah. Nazam beutôi, tafsir jih salah. Bék sampai teubiet surah lam masyarakat, geupeugah teungku han geubri. Geupeugah teungku han geubri kheun nazam nyan. Kupeugah ilôn nazam kuyue kheun tafsir bék meunan. Tapi watée teubiet surah lam masyarakat tu, geupeugah teungku tapi han geubri. Han geubri kheun. Nyan meunyoe sempat na meunan kudeungoe, nyan keunong tukok. Kali tapeugah tapi han, tapi balek-balek, bah. Balek cit, kok galak balek-balek apa? Nyoe bék na lé ureuëng balek-balek. Nyang nyoe balek-balek lam bahasa Arab, lam bahasa Arab balek-balek inkilab kheun. Makanya na qalbu. Qalbu nyan sesuatu yang meubolek-balek, meubolak-balik. Inqalaba yanqalibu inqilaban fahuwa munqalibun. Meunyoe na ureuëng nyang buet uroe-uroe balek tukang فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، وأبر